Nous commencerons notre journée par la visite de Locminé. Idéalement située au cœur du Morbihan, la commune de Locminé prend place non loin de Pontivy, dans l'une des plus belles zones touristiques de Bretagne. Entre vieux manoirs et églises anciennes, vous découvrirez une ville restée proche de ses traditions ancestrales. Locminé signifie en breton le lieu des moines, rappelant ainsi l'origine de la ville, un monastère fondé au 7e siècle. La population s'y est ajoutée peu à peu pour former la commune bretonne que l'on connaît aujourd'hui. Quelques maisons à pans de bois situées dans le centre ancien témoignent de cette époque d'expansion. Locminé s'est également tristement illustré lors de la Seconde Guerre mondiale avec la présence en son sein d'un centre de la torture de la Gestapo qui a vu passer un grand nombre de résistants de l'époque. Ville de campagne, Locminé présente un intéressant patrimoine architectural, mais également un très riche patrimoine naturel permettant d'apprécier la faune et la flore locale le temps de quelques balades. L'église Saint-Sauveur a été reconstruite en 1975 par l'abbé Laudrin, une figure majeure de la commune. Seules les façades primitives du XVIe siècle ont été conservées, le reste de l'église étant de conception moderne. Malestroit. Née en 987, cette cité millénaire riche d'événements historiques et culturels envoûte les visiteurs pour ses multiples charmes. Autrefois, étape de pèlerinage de Compostelle, cette petite cité de caractère est entrée dans l'histoire lors de la signature de l'une des nombreuses trêves de la guerre de Cent Ans à la chapelle de la Madeleine par les rois de France et d'Angleterre. Les échoppes médiévales, intramuros, sont l'illustration de l'expansion et de la prospérité qui connut Malestroit, devenue l'une des 9 baronnies de Bretagne à la fin du Moyen-Âge. L'activité économique s'est essentiellement réalisée autour du textile, le lin, le chanvre, du cuir et des matériaux de construction, sable, tuffeau, ardoise, en provenance des pays de la Loire. Mais, à cette époque, il n'était pas question d'emprunter les voies express. Ce fut grâce au canal de Nantes à Brest, qui traverse Malestroit et ses environs, que ce travail put s'effectuer. Magnifique canal de Nantes à Brest. Véritable artère économique, il fut creusé au début du XIXe siècle et sillonne toute la Bretagne centrale. De nos jours, sa vocation n'est plus que touristique et fait le bonheur des adeptes du tourisme fluvial. Le passage de magnifiques écluses fleuries reste un spectacle insolite au fil de l'eau. Mais, revenons au cœur de la cité qui ne laisse personne indifférent. Les yeux des visiteurs ne cessent d'aller de l'église Saint-Gilles, des époques romanes et gothiques, aux riches maisons bourgeoises à colombages et aux poutres sculptées. Sous les pieds, les ruelles pavées et minuscules les guideront dans son histoire et sa splendeur. C'est pour de tels héritages et pour les efforts déployés que Malestroit est entré dans le cercle des 19 petites cités de caractère de Bretagne. La place du Bouffay. La place tient son nom du vieux français bouffer, qui veut dire souffler. Le crieur public s'y faisait entendre en utilisant une trompe.
C'est un plaisir de flâner dans cette petite cité de caractère, née au XIIe siècle et située sur un éperon rocheux. Labellisé les plus beaux villages de France, Rochefort-en-Terre a conservé un patrimoine bâti exceptionnel qui fait sa réputation. Son superbe château, ses fortifications, son église Notre-Dame de la Tronchaille, son lavoir, ses logis des XVIe et XVIIe siècles aux façades de granit bien fleuries. Ici, chaque détail est soigné. Ruelles pavées, enseignes stylisées, la ville semble un petit bijou niché au cœur du Morbihan. Le site est plébiscité par de nombreux peintres au début du XXe siècle. Alfred Klotz, peintre américain, tombe amoureux de Rochefort-en-Terre dès sa première visite en 1903 et décide d'acheter en 1907 les ruines de l'ancien château médiéval et ses dépendances dont il va faire un magnifique château. Le parc du château. Ici se trouvent les ruines du premier château de Rochefort-en-Terre ainsi que l'actuel château. Dès le XIIe siècle, le château et la cité se construisent sur cet éperon rocheux, la Rocheforte, qui donne son nom à la famille qui s'y installe. La place du Puy. Les maisons autour de cette place sont datées du XIVe au XVIIIe siècle. Remarquez la balance sculptée au-dessus de la porte près du puits. Le bâtiment abritait le tribunal seigneurial. La maison à Tourelle. Ancien hôtel particulier, daté du XVIe siècle, le café breton date de 1818.
À l'intérieur se trouve une fresque réalisée par Alfred et Crawford Klotz représentant un mariage breton. La chapelle Saint-Michel de la Grève, datée du XVIIe siècle et restaurée au XXe, la chapelle sert aujourd'hui de célébration des offices lors du pardon de Notre-Dame de la Tronchaille au 15 août. L'église Notre-Dame de la Tronchaille est curieusement située en contrebas de la cité et bâtie sur un terrain en pente. On raconte qu'une bergère trouva une statue de la Vierge dans un tronc creux sur ce terrain, d'où sa construction. Du fait de son absence de fondation, les piliers à l'intérieur ne sont pas droits. Sur le pavis se dresse un calvaire sculpté du XVIe siècle. De la Vilaine, en dégustant bien entendu un délicieux Queen Amman. Nous prenons la route du retour en passant par le pont de Saint-Nazaire avec une vue sur les chantiers navals. Cette semaine aura été pleine de découvertes malgré le mauvais temps, la pluie, le vent et surtout très froid. Sur le chemin du retour, nous faisons une petite halte au bord du lac du Moulin de Papon, à
à La Roche-sur-Yon. Suite aux intempéries de cette semaine, les techniciens de Veolia n'ont pas le choix, ils doivent ouvrir les vannes du barrage afin de ne pas surcharger le lac. Ces lâchers d'eau sont toujours spectaculaires. Et même si les conditions climatiques actuelles, du vent et de la pluie, n'incitent pas à la promenade, le spectacle mérite le détour. Nous serons de retour à la maison le samedi 7 mars après avoir parcouru 1058 km dans cette jolie Bretagne intérieure qui nous a énormément plu malgré la pluie.